Croeso'r cyflwyniad ar Lefel 3 Busnes, Dystysgrif Estynedig. Mae'r cwrs Lefel 3 Busnes yn un BTEC, sy'n golygu bod yn cymysgu gwaith theori gyda gwaith ymarferol ac yn cael ei asesu gan y dysgwr yn creu gwaith i ddangos ei ddealltwriaeth. Mae'r cymhwyster galwadigaethol hon yn cael ei cydnabod yn un genedlaethol ac ddim yn rhwystyr i fynd i brifysgol. Ac oherwydd natur y cwrs, mae e'n un sy'n paratoi y dysgwyr ar gyfer dealltwriaeth a sgiliau nhw sydd angen yn y sector busnes. I astudio'r cwrs hon, mae angen cwblhau 4 uned. Nawr mae 4 uned, allan o'r 4 uned yna, mae 3 yn cael ei ddewis drosto ni. Felly maen nhw'n orfodol. So mae rhaid i ni astudio y 2 uned gyntaf i gael y gymwyster. Yn yr uned cyntaf, fyddwn ni'n edrych at y byd busnes. Beth yw pwrpas gwahanol fusnesau? Pam ganddo ni eisiau gwmynt o wahanol fusnesau yn y byd busnes? Beth yw strwythur mae busnesau hyn yn cymryd? Ydyn nhw gyd yr un peth? Ydy'r siop bach na ar gornel y stryd yn union yr un peth o beth yw Tesco, neu beth yw'r gwahaniaeth rhwngthyn nhw? Byddwn ni'n edrych hefyd ar pethau sydd yn digwydd yn y byd a sut mae hwnna'n cael effaith ar ein busnesau ni. Ydy'r busnesau yn gallu fod yn dynamig? Ydyn nhw yn gallu newid y ffordd maen nhw'n gweithredu mwyn fod yn arloesol, a newid y ffordd maen nhw'n bodoli mwyn goroesi? Mae'r uned hon yn un fewnol, hynny yw byddai fe'n cael ei asesu trwy aseiniad yn y dosbarth. Mae'r ail uned, datblygu ymgyrch fachnata, yn helpu ni dod i ddeall sut mae busnesau yn datblygu yr ymgyrch fachnata maen nhw'n ei ddefnyddio, a mae rhaid i ni creu rhyw fath o gynllun ein hunain sydd hybu ein sgiliau ni'n bellach ynglyn â sut i greu yr ymgyrch fachnata. Nawr mae hon yn cael ei asesu'n allanol, sy'n golygu fydd dasg yn dod i'r ysgol, i fi, a wedyn byddwn ni fel dosbarth yn gweithio trwyddo'r canllawiau, a wedyn fydd yr unigolion, y disgyblion eu hunain, yn gweithio ar y dasg. Bydd digon o paratoi wedi cael ei wneud cyn hynny, a mi fyddwn ni wedi edrych at y holl gofynion yr uned. So dwi ddim yn arholiad, mae'n aseiniad sydd fewn y dosbarth. Mae'r trydydd uned yn edrych at cyllid personol a busnes. So mae hwn yn eitha neis o ran edrych at cyllidebu o elfen personol yn ogystal â sut mae busnes yn rheoli eu harian nhw. A gobeithio fydd hwn yn datblygu sgiliau byw ar gyfer y disgyblion. Mae'r uned hon yn cael ei asesu yn allanol, a fydd hwn trwy prawf ar-lein. So fyddwn ni'n gweithio trwyddo y gwaith a wedyn cael yr arholiad. Fe fydd yr arholiad ar gael yn mis Ionawr a'r haf, felly fydd hwn yn cael ei wneud yn flwyddyn 20. I orffen y cwrs, mi fyddwn yn gallu dewis uned dewisol. Nawr byddai'r dosbarth cyfan yn edrych at yr un uned, ond dyma 2 dewis sy ganddo ni ynglyn â pa unedau gallwn ni astudio. Mae hwn yn cael ei asesu'n fewnol, so bydd e trwy dull aseiniad, a gwaith bydd yr disgyblion yn parhau ac yn cwblhau yn ei dro. Mae e'n dibynnu ar canllawiau a beth sy'n mynd i ddod o flaen ni yn y blwyddyn nesaf, ynglyn â pa uned fe ddewiswn ni, ond mae disgyblion yn cwblhau profiad gwaith yn blwyddyn 12, so felly mae hwnna'n ffordd o dewis rhywbeth maen nhw yn wneud yn barod.
Mae hwn yn drosolwg o shwt mae graddau BTEC yn bwydo mewn i'r broses ECAS.